Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Oh yes, gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV orege thiini wa ceceni ino jitikiria gunyitio geni nigetha tugethi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nende citu cio kinyaniria na ngehoka ati we wi thayo wa mwathani already tugethite na mbere ni ati kure mwena wa Facebook muini guthi muini we gatu oikaine ta DJ Fatxo mwana wa mutumia ona kana the Duke ni ageretie gukorwa gicokia the first service yake kirafuini kimwe kiria gitatajitwo ritwa ona kana haria tukuga DJ Fatxo ndena korwa kirekereria ritwa ria kirafu kiu no thiini wa video kana live area mundu gwitwo DJ Fatxo aronekanire ake DJ ona kana ku MC thiini wa kirafu kiu o kiria gikwira mwiroreri gitina korwa gikimenyeka ni kiriko no ningi mafans ni marakihotire gukinya hau na kati ya mafans aria mwiroreri maragikinyire thiini wa Facebook account yake kana thiini wa kana the wa post ino ya mundu gwitwo DJ Fatxo korirwo na cia kuga ni undu mundu gwitwo Gafrit Entertainment ni arokira rakiuga atiriri from your story my friend I learned a lot. Mundu ungi gwitwo Roda Maina agoka kauga I'm a mother too, I can't judge, inaweza happen kwa mtoi wangu pia ajipate kwa situation kama hiyo, so may God give peace to both a family. Mundu ungi gwitwo mali safi mpenda wake okete akauga DJ Fatxo orege kuo dauga kuo ungi gwitwo Carol James ni okete akauga still a child of a woman, keep going, God the best judge. Ni ati we bado mwana wa mutumia akoguo thie na mbere Ngai judge na ungi gwitwo Mungai wa Njoroge no ti Mungai ura tukimui ni okete akauga walisema hutawahi simama kwa stage, I love this, keep up bro. Ungi gwitwo husband Snatcher agoka akauga as a mother I'm happy for this boy, he didn't deserve what he went through. Na maundu mageta macio ni kati ya comment iria eroreri na kati a mafans aria DJ Fatxo maragikire thiini wa live ino na maragikora magicongratulate DJ Fatxo ni undu wa kurugama very bold na service yake ya mbere o haria turakimonire aki MC hamwe na ku DJ thiini wa kirafu kiria gitatajitwo haha mwiroreri wendikiwe na moni mariko eta service ya mbere ya mundu gwitwo DJ Fatxo. Jira thiini wa comment section tuonane kahinda kangi gatari karaya.